19, verse 105. Thy word is the light of my faith and the lamp of and the light of my path. Amen. Sa Takot Theological Education Sunday nga makuna, di versikulo patangal daw James chapter 3 verse 17. But the wisdom that comes from heaven is first of all pure, then peace-loving, considerate, submissive, full of mercy, and good fruit, impartial and sincere. Peacemakers who sow in peace raise a harvest of righteousness. Ita tibunga ti panagadal tayo kadagiti sa una ako Dios. My verse is from 1 Peter chapter 3, verse 15. Give every effort to answer questions regarding the reason for the faith that is in you. 1 Peter chapter 3, verse 15. Kantaan tayo rod ti kanta panagsagana. The sweetest name of all. You died and took away my shame. You're the sweetest name of all. Jesus, you're the soon and coming King. Jesus, we need to know that you can reign. Oh, Jesus, you're the sweetest name of all. Iti uneg ti templo o Diyos o utoban mi ti giagbalbaliw nga ayat mo. Dayaw Kay dayaw tao iti amin a lugar. Dinlaman inagan hero adaga. Nalinted. Palinted turay mo. Agrag-o kuma dagiti tattao ti Sion. Nalintag ti pangadan mo, agrag-o kuma dagiti siyudad ti Juda. Litmotin Litmotin niyo niyo ang bantay Sion. sa Sa tao ti Diyos, kailangan niyo dagiti Torrena. Kitaan niyo dagiti bakod na, kat sukimatan niyo dagiti sarikadkad na, tapno may bagayo iti sumaruno a kapututan. Aday ito yung Diyos. Diyos, Diyos tayo. iti agnanayon. Gawaligan. Gana. Ilalan na tayo Iti amin at tiyempo. Pumararag tayo. Managayat ken managparabor unay nga Dios amami nilangitan.
ka nga pagtaudan iti amin nga kinaimbag kinayat. Ipaay ni iti panagyaman ken panagdayaw iti natan-ok na nananahan. Agyaman kami tagtultuloy nga parabor iti biag nga maguntunod mi iti naaldaw. Nga daytoy met o Dios iti aramaten mi para iti panagserbi mi ken iti panangpasaya at iti kasasaad iti biag tumunggal may sa kada kami. Narodua po kas aramiden mi daytoy nga panagdaydayaw numan pay agiin na dayo kami ngam agyaman kami uapo tababaen iti baro at teknolohiya mapagpaymaysa na kami iti daytoy nga gundaway nga mangitan-od ken ka. Tuwapod mi nga ti presensyam iti tumunggal may sa kada kami. Ket marik nami ti kaadam kadagiti sibay mi. Ket marik nami o Dios nga dagiti sasaom isip irad kada kami iti agtultuloy nga panagserbi mi ken ka. Ken agtultuloy nga panakipagdalyasat mi ken ka iti daytoy a lubong. Tuktam nga rod o Dios iti puso ken panunot ti tumunggal may sa kada kami nga dungeg kadagiti mensahe kadagiti kankanta kang runaan na iti mensahe ti saom. Alaman kadi wapo nga marik nami kadi nga maipaunag kada kami ti taraon iti spirit taraon iti biag mi nga na espirituan iti daytoy nga kanito. Ika nga rod wapo iti mangbendisyon kada kami manglukat iti puso ken dapayag mi nga dungeg kadagitoy nga mensahe nga kayat mo nga mangagan mi. Dagitoy nga rod ikararag mi, dagito iti dawat mi, itinagan na po may Kristo manubot, kin mangisalakan mi. Amen. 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 Ang tahan tayo ti himno a pagdayaw. Naragsak a sarita. Christian Gloria Yagna Ulitin sa tunulaeng awan Yana ingat awang ti umat kapan
Iti narod da Diakonesa uno ni Pastor iti damdamag pakaseknan ti iglesia. Pastor Jay, please. Diakonesa. Okay. Sige nga rod kakapsat, dagiti no addan tutihan ko nga mga barbareng no agkwento sa unto madamdaman ni Pastor. Adda dagiti ako nga maibaga. Madaydayaw iti apo iti panagmaymaysa tayo manen iti dito nga gundaway. Kaya't pula ang ipadamag gana kayo iti maysa nga umuna. Ang sad news pa nga umuna when no happy. Ay awan sa pamuti ko. Sad news sa latan. Maysa kadagiti katrabahuan iti timaklangan kini Apo Dios iti kalman iti pinatao ni Reverend Dr. Reverend Daniel Mariano. Adda sunan sa nga nayunan to ni si M madamdama si Mama Sayag ijay Widow's Hall ijay Capital Church. Iso tayan na nga agdama nga mapantayan tatak at hantay nga amo no itun ano iti kuna ken han nga mo no manung aldaw iti panakabantay na. Luman pay kasta na maikanmet siguro iti gundaway dagiti pada nga trabahador nga mapanmet mangipaay iti serbisyo liliwa kadagiti pamilya nga mahaan nga mo no hampay awon pay iti ustong aldaw intun anong iti panagtataripnong dagiti trabahador iti NCLC. Kanayunan nga pakaamo nayunan to ni Pastor Jacob. Kaya't kulaan nga kablaawanan dagiti agkasangay iti daytoy nga Domingo. Digag birthday. Kablaawan tayo ni Cubs at ni John Lloyd Malked. Agkasangay into no bigat or tatansat on November 15. Ni Kabsat Rowena Rodillas, ken ni Clyle Directo November 16. November 17 ni Ebon Dapiawen, into November 18 ni Kabsat Juni Castillo, November 20 ni Kabsat Eureka Feliz Homa, ken ni Joshua J. Malcolm. Kantaan tayo iti happy birthday. Agora kayo. Kablawan tayo mo, classmate ko. Si Pastor Consorcio Estuesta. Okay, raman tayo iti kablaaw. Sige. Thank you, Pastor. I will extend that. Nayunan ni CM ti daduma nga pakaamo iti biyang mat iti konferensya. When naimbag nga aldaw ti Domingo ken Lunes kada tayo amin ay aten nga kakabsat. Atay alas 9 kat gapgap po medjay natayan ni Reverend Mariano, Daniel Mariano. Kaya ti update yan nakasaritak ti familia into no Thursday ti punpun
Kumpay ti oras na, ng tibatang iti NCLC ko, katinto no last day, ito no Merkules, na last gis ti bigat. Tayo sumat ti request ni Presidente Ferdinand Calpo nga bigat iti papan nagiti trabadores tayo ti pinanunot tayo kat the regular services ti alas 3 kumatimalam kat dagiti church workers yung into no bigat iti alas 3 ti malam dagiti kadwan na nga mangisursuro di eskwelahan nga nagdiskwilan na ti kinadoctorate karama na dagiti Pastors Fellowship iti San Fernando, La Union so dati muna nga ag-service no bigat into no Martes yung uman ni Pastor Calpo ijay inlock tayo sudamot iti ag-service dagi organisasyon kan parishes mapandalat ta open any time basta sa nga dijay naipasin nga time iti regular services at mabalindalat ta mo tag-service kan mga ipay iti prayers para iti pamilya ori kadag iti local churches nga tarigagay mapan kat open anyaman dagiti may paidamot nga serbisyo ti namatayan nga pastor tayo. Actually ni Pastor Daniel iti nang konbinsi kanya ag pastor tanay destino di Kalumbaya. Ket intugtugot nak mapang kami tartatyo ni Pastor Merna Lubiano iti pastor dita tapang kami dumawdawat ti bagas na takanayon nga punpun non sa iti kasansamot iti mararamid dita tartatyo iso nga kaputa marigrigat ti biag ko idi simuragak ti kinapastor pang kami dumawat ayan ti pagbagasan na tano makita kanot ti kamkamang tartatyo kunwan damanan di pagbagasan na ket may sanamat na ito yung pastor tawan ti asawa na iso nga makiranranod kami ti bendisyon idi ti harvest iti tartatyo doon kami ni Pastor Mariano Daniel Mariano iso nga ora na ti matak kalimtag pa lang ti luwak biglaan ti panakatay na dahito yung pastor tayo at nasidegar kanya takunak nagran nga CM nga mga napagasatan iso nga kunak nga ora yang kanapagasatan ta CM maker kamat kunak so diya ti update ka ni Pastor Mariano. Actually, tatta ko mga Domingo, panawagan ako iti offering para ijay scholarship nga agyaman na kanya yung kakabsat dito'y grupo imuna kayo nga nag-response iti panawagan tayo para iti scholarship fund kata inawat ti konferensya kabahan ko ni DM Marian 30,000 nga nagapada kayo ket madaydayaw ti Apo agyaman kami unay kada kayo tapno makatuloy dagitoy trabador tayo ket ni napukawan tayo manen iti maysa nga trabahador ken for the next 3 years ket ano dagiti ag-retire nga church worker tayo so nga agyaman kami ta sumungsungmat kayo kada gitoy nga panawagan ay ayaten nakakabsat. So iti conference annual tayo kat nasapa unay ito no February first week ito matuloy da itoy ija UCC may sangal daw ta palubos na matag na dagiti na baksinan kat mabolenti face to face. So nga one day lang inusar tayo nga para iti annual session tayo kakabsat. Ken malimataranton iti agatindar. So nga dagiti church workers nga senior nga medyo nakapsutan kat santayon nga patindaren.
So dagiti update tayo pala kakabsat. Thank you DI scholarship. Isut ka po na kakabsat nga adawaya-waya tayo asumrek asitutured iti kasantuan adiso gapo iti dara ni Jesus. Ilukat tanda kada tayo ti baro ken nabiyag adalan lumasad Masat ti ti kortina. kortina. Kayat Nasa na uwan. asawen ti bagina matlaang. May sapay adda na daklan at padi tayo nga agay aywan iti balay ti Diyos. Masideg tayo tayo nga nga rod iti Dios ikinapudno a puso kinatalgad a Agad pamati. pamati. When masideg tayo ang nadalos ti puso tay nadalosan iti dakes a konsensya ken ti bagi tayo ang naugasan iti nadalos a danom. Agtalinaad tayo nga rod anatibgar iti namnam na tayo agsipod ta nga pagtalkan ti Dios amang tungpal iti karina. Pananutan tayo no kasanod ipanang itinulong iti panagayat ken panagaramid iti naimbag. Di tayo giwayan iti panagigimong tayo kas aramidan ti daduma at dapay kuma pinarikta tayo ita tayo nga umasidigan ti tempo. Idaton ko ken ka o apo ikarari. Agdalekak ken ka Dios ko, isurong kanya nagdinidalan mo o apo, when ipakaamom ida kanya. Suro na nga agdiyad kas mayanurot ikinapudnom, kasi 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 Diyos, nang kami salakan salakan kanya, at Mawalang manulang panurayak panurayak ken ka. Oh, it went this way, huh? Idalan na tayo ni Reverend Antero Guillermo T. Cararag, Pastor. Kararag tayo kakabsat. Madaydayaw ka mami nga nailangitan iti daytoy nga panagtitipon mi manan ako. Mabahan ako iti daytoy nga virtual nga serbisyo. Agyaman kami ako ti salon at mi nga pada-pada ken gundaway mi ken panangitid mo kada kami iti nasayaat nga radkad tapno nakariing kami apo nga mangidaydayaw kinka. Bendisyon na marod apo daytoy nga in kami panagdaydayaw nga makiadda ka apo ti ayan tunggal maysa kada kami tapno ipariknam o apo iti nindaklan nga ayat mo tas tamat o apo nga dawatan mo iti panangidalan mo kada kami. Iti po Diyos iti talna, iti rago, iti panagmaymay sami, iti daytoy nga kanito, tas si kaapo iti daydayaw mi. Bendisyon na mapo, iti tunggal pamilya, ken kadagiti amin nga pasat ti pamilya mi apo. Yarakop mo kadi ako, ti takyag mo, tapno iso apo iti mga pet kadagiti saem panakaupay ti maysa ken maysa kenapo agsadag kami di tabarukong mo nang nangruna iti kastoy nga tiyempo nga adu dagiti dandanag adu dagiti ladingit akas marikrikna ti pamilya ni Reverend Daniel Mariano ta kanito ako ti ipupusay na daytoy nga katrabahuan mi
Kat apo awan ti sabali nga pagsadagan dadong saan nga sika. Kat apo amom dagiti nga kakabsat mi apo diti balasi ti taaw mauri apo nga addan ti idadda kat naraggat da apo Dios kan nakapukos dakin ka iti panagserbida kan panagdaydayaw da. Bendisyon na mo apo iti biag dagitoy nga kakabsat mi kan kada kami apada-pada tapno may tuloy mi apo daytoy nga aramid mi nga pakaitan-ukan iti napateg nga nagan mo. Kun apo sika tagtultuloy nga mangtud ti biag, mangtud ti karadkad mi, kan mangsabot kadagiti amin nakasapulan mi. Aywanan na kami ako kan taripaton na kami ng anak mo. Tapno ti kasta apo agbunga kami pay kat ado nga bendisyon kadagiti makasakol ti tulong ti maysa kun maysa kada kami. Na iti manan apo ti kararagmi pinapatag nga nagan ni Kristo Jesus nga po mi manubot kan mangisalakan mi. Amen. Denggan tayo ti kanta dagiti agtutubo.
ibasa kakabsat ti pagibasaran tayo iti ababa nga mensahe tata ti nasantuan nga surat nga iso nga adawan tayo ijay libro ni Job iti kapitulo 22 versikulo 21 ken 22 sa tetong mapanji baro atulag iti Marcos kapitulo 8 aging gana ay maysa nga bersikulo 36. Kasto iti yunaon na makikapya ka iti Dios tapno timbag ti umadanikin ka. Ipangag mo ti panursuro na kat ipapusom ti sauna. Adda aya magunguna ti tao no matagikuan natin tero alubong no mapukaw na met ti biyag na. Awan. Daytoy ti sao ti Apo bendisyon kada tayo nga nakangay. Daghan tayo mananti kanta nga iti dagiti Artacho Singing Group.
Sakbay man nga agitad ni Reverend Antero Guillermo ti meditasyon. Agyaman tayo kakabsat iti short notice. Instead nga di kuma estudyante tayo nga baro ijay Santa Monica. Namga po iti lowbat nga internet haan nga maka-preach kada tayo tangal daw. Uray we expected that for a long time. Yung sapay kumata itong December 12 ti panagsermon na. Reverend Guillermo, thank you very much, CM, for giving us the message to the Oray. Very busy kayo. Salamat. Thank you much, Ninang. When i-ensure tayo nga isunton ni Dani ti sermon ito no December tat no mamamuyo mat. Tanong nakapsot di Santa Monica kat mabalin tayo itong awisan dito San Fernando. Kat agyaman ti gundaway ko nga mangibingay ti mensahe tatang parbangon bitoy rabi ka dagiti taduma when actually agyaman kinapo Diyos ta naiparpar naman nga nagapuak di bantay sakto na pan nakilamay kakit napigsatay mo't lata so diyan mo ti may sakadagiti pagyamanan tayo ti Apo. Iti iso nga ti naisagana nga sermon ko kat saan nga may panggap ti theological education ngam siguro kat umarngimot lang daytoy ta mas pinanunot ko jay stewardship kasi tatang nga month kat ko stewardship month and daytoy umuna nga topic nga ibingay ko akat may papanti stewardship iti sarili tayo. Iti bukod tayo nga bagi. Iso nga no nadlaw yu diay minunangagan tayo dijay naibasa nga teksto tayo jay panakikapyak ken ni Apo Dios. Daytoy iti mangted ti imbag iti tao. Takunan nga kunan ni Marcos kat adaya magunguan na ti tao no matagikuan natin tero alubong nga mapukaw na mo iti biyag na awan kunana tada ti may isang istorya kakabsat di kano may isang manorsoro di teacher nakaigam iti baso ket kunana kadagiti estudyante ubing anya ti panagtunayo datoy igigama nga baso kunana nga napno ti danom nalagan ba wenno nadagsen ket nagigiddan nga kuna dagiti estudyante sir dayta ket nalagan o sige no igamak dati a baso ti 3 nga oras anya ti panagtunayo nadagsen wenno na nalagan ket kuna dagiti estudyante manen sir nalagan. No nga iganak daytoy ti 7 nga oras nga ti panagkunayo nadagsen wenno nalagan. Ket kuna dagiti estudyante nalagan. Ket kuna ti teacher no nga aramidek nga iganan iti may sangal daw wenno 24 hours nadagsen wenno nalagan. Iti likod may isang estudyante ti timmakder ket kunana sir ibabamon dayta nga baso. Siyak meten iti matangan, siyak meten iti marikinak meten nga siyak iti mabannog dayta nga aramidem. Isu nga pangasim ta ibabamon dayta nga danom kunada. Ket dagiti kaeskwelahan na agkatkatawa da dayta nga inaramid dayta nga estudyante. Ngem dati maestro kunana iti kay nagayem nga sauan dijay kakabsat nga saan nga dijay panangawit na no nadagsen wenno na nalagan ngem kasapno nga kabayag iti panangawit diya nga may nga banag nga isu ti mangted iti kadagsen iti may nga tao kasi kuna jay may nga padi nga iti panagbiag tayo akas mangsarsarak iti
naragragsak pa nga biyag ken nataltal na. Katitimay sa kaday ti obstacle nga saan tayo nga masarakan iti pudpudno nga ragsak ken talna ti panagbiag tayo. Gaputa adu dagiti dadagsen nga saan tayo nga maiwaksi, saan tayo nga maibuleng iti biag tayo. So nga saan tayo nga mapadasan iti nananay nga kinatalna ken kinaragsak ti biag. Gaputa adu dagiti saan tayo nabayagan nga masapul po mga ibuleng tayo ngem ikarkarigatan tayo nga awitan iti biag tayo kakabsat. Diyan amo dagiti inna ken amma tayo nga natayo nga tatan no kasay iti panagbiagda no apay nga nakadanon nati kasay nga tawan nga naragsakda. Kasay ko nati unada nga rod niya no ikaten tayo dagiti nabayagan nga dadagsen ken problema iti biag tayo ket nalagan iti panagbiag natalna ken naragsak. Iso nga no makita tayo ket di tawan tayo kumaket andang mamati nga nakadanon tayo 70 wenno 80 plus tajero pa tayo ket naubing kaya nasa uwan nga naragsak ken natalna ti panagbiag tayo. Di ti pakakitaan tayo nga daytoy nga parswaket adaan iti awan iti nadagsen nga problema na. Ano makita tayo mat nga edad na ket naubing ket adayo nga nalakay wenno nabaket nga kasla Biyernes Santo akang kanayon ti rupan na kay nasawan nga saan nga naragsak ken natalna iti panagbiag daytoy nga tao ta saan na nga ipukaw an na nga maibulang dagiti pakadagsenan na iti biag. Iso nga napadasak pinaminsan nga papangkod di Manila nga nagluganak iti bus dinamag da kanyak no senyorak ket itirik na ka mabisita so nga medyo maditi pa nagsungbat ko diyay konduktor ta kasi ti bagana nga ang kumaminan di bagik nga jit surak at that time ket ano ti problema so nga kaslalakay ti surak di ba ada diyay kamuno naranasan nyo diyay nga sumken ti kinatao tayo nga ano ibagada nga naubing tayo nga gwapo tayo ket naragsak tayo nga ibagada nga naglakay tayo no nagbakit tayo kay sumoti pa nagkita da ket masyudot tayo no agbusor tayo ngem kakabsat una diay pading nangagak kunana dagiti bitbiten tayo ken panpanunuten tayo nga nadagsen nga banbanag iti biag tayo nga isuda iti manglapod ti panagragsak ken kinatalna tayo ti panagbiag tayo ket daytoy diyay unget nya no nadumagamin ket san tayo nga maiwaksi to unget tayo ti padatay nga tao no naduma nga nabayagan nga tiyempo ken nabayagan nga mararami di tao kung mga nakabasol kanya tayo ngem adda pa lang di unget kada tayo nga san tayo nga maikat ijay puso tayo. May kadwa di dyan masamang karanasan namin na bad experience tayo nga saan tayo makapag-move on. Nya. So nga gapunat dagito nga bad experiences tayo ket kanayon nga adda iti panunot ken puso tayo. So gapuna nga antayo nga makapag-let go. Ken uray pay kadagiti sugat nga naranasan tayo. Dagiti buteng ken danag iti biag tayo. Nga imimpunan tayo nga saan tayo nga iwaksi nga kasapulan ko mga iwaksi dagitan. Ngem lalumot nga pagtalinaedan tayo iti biag tayo, iti puso tayo, dagita gayam, dagiti banbanag, nga uray no naragsak di may sa kanito tayo, ngem saan tayo nga naragsak, nagsipod tada dagitoy, nga problema iti biag tayo. So gapuna nga
Oray iti ambisyon tayo kakabsat niya. Kung na diyan nabasak nga iti panagambisyon ket saan nga problema. Ngayon no naduma iti ambisyon tayo isumot iti mangperdi iti biag tayo na naduma aglalo no daytang ambisyon tayo ket para lang iti sarili tayo. Kasla ko man no kaya tayo nga gunudan ti agbalediktoryan wenno nangato yes kilaan. Iso nga itaramiden tayo ket idumog tayo iti panunot tayo kun iti biag tayo nga agadal mga igaed naduma ket maliwayan tayo iti mangan, maliwayan tayo iti regular nga raramiden tayo ket iti bunga na agsakit tayo. Ket uray pay nagunudan tayo ti maysa nga posisyon takayat tayo iti sumikat no naduma ngayon no matapakan tayo madagiti sabsabali ket agkaroon tayo iti problema iti biag. Iso nga dagiti dumagamin ket no kaya daket kaya nga gunudanen ket dagitoy nga ambisyon iti biag ket isumot ti mangketel iti biag no naduma ken isumot ti agkaroon ti problema nga dakdakkel iti panagbiag tayo. Iso nga kada kayo ang mas natangan kanyami amuming ado dati eksperyensyayo nga kasta iti biagyo. Iso nga iti daytoy nga punto iti panang taripato niya. Kakabsat di panang patay ti biag tayo. Daytoy iti daldalan iti namarso kanya tayo nga enjoy iti panagbiag tayo. Antayo nga parigatan ti bagbagi tayo. Kadagyan do mga rotket no pansarili ti pampanunutan daket pa. Aramiden dami nga banag. Tapno ti kastaket magunod da. Ngem ti maysa nga banag maaramid tayo mot nga nakarelax tayo laeng. Nga enjoyan tayo ti maysa nga banag ti panagserbi ken DJ para iti pamilya ken para ti sarili tayo. Nga mabalin tayo mot nga saan nga abusuan iti biag tayo nang nangruna ti salunat tayo nga manggunod iti maysa nga banag. Agsipud ta ni Apo Dios daytoy met iti bilin na oray ken ni Job nga no dumaket malipatan tayo ni Apo Dios tapno magunod tayo lang DJ sarili nga ambisyon tayo iti biag. Ngem kunana di ay nagsurat nga nabasak nga libro nga no iti kuma ambisyon tayo ket iso ti panagserbi ti pada tayo nga tao. Ti ambisyon tayo kuma iso ti panagserbi tayo ken ni Apo Dios. Tada itoy iti ambisyon nga makayaw ti sanguanan ni Apo Dios. So kapuna nga kada tayo nga natayanganan kunana iti focus tayo kumangket ni Apo Dios sa anang happiness, godliness. Agsipud ta di ay kinaubing ken kinatutubo tayo di ay nga gungunudan tayo ti happiness. Apay pa lang nga gunudan tayo kadagitoy nga tiyempo nga senior citizen tayon. Ni Apo Dios na ti pangiturungan tayo ti biag tayo, tayo sumot ti mga lakal niya tayo, kanisumot ti papanan tayo, nga siguraduan tayo, no isun na iti sentro iti biag tayo. Nga dito ay nga masarakan tayo tinataltal na ken naragragsak nga panagbiag kakabsat. So kapuna nga dahito ti panangawis ko manan kada tayo nga dagiti dadagsen tayo dagiti galit kuno ti Tagalog dagiti masamang karanasan dagiti mangpalagip nga sugat iti biag tayo dagitoy ket iwaksi tayo. Saan nga inton bigat, saan nga inton mga Domingo, nung tatan nga kanito, aldaw, nga iwaksi tayo, tapos ti kasta, mapadasan tayo mat, nga sumrek, iti bunga ti Santo Espiritu ti biag tayo, tayat rag-o, kental na, ngayet na po tayo ng Jesucristo, kat masarakan tayo,
iti naraglagsakpay nga panagbiag tayo iti rabaw ti daga. Itilagan ti Diyos Ama, Anak ken Espiritu Santo, na po Diyos ti may dayaw kada tayo amin. Thank you very much. Salamat mo, CM. Agyaman tina inted mo nga mensahe tapta nga aldaw CM. No pay kasta idatag ni Kristo ti may daton ama ipaay ti agnanayon kapo kadagiti basol kat kalpasan na nagtugaw iti makanawan ti Dios. Narod, babaen ti may sa Daton, daton pinagbalin na anay nananay, iti amin at amin timpo, dagiti mapagsanto. iti mapagsanto. Alaan tayo digti offerings tayo. Kat habang nga isagana tayo digti offerings tayo, habang isagsagana tayo, agkantakman na po. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks. Langit kan tidak Itinur ni Reverend Jake Bantiles ti kararag ti panagyaman. Mararag tayo. Apo iti parabor ken kinamanagayat mo Dios. Nagtalinaed ti biag nga kada kami. Nagtalinaed o Dios ti salunat ken karadkad. Inaramat mi nga nagtuloy, nagtrabaho, ken nagserbi ken ka apo mi ken Dios mi. Nagyaman kami wa po Dios. Taure pay ado dagiti pagkurkurangan mi ti kami panagserbi ken ka. Ting kami panangbigbig iti adu nga kinaimbag mo. Ngem saan ka nga nagpatengga anang kita kada kami. Saan mo o Dios ngayon palubos nga da mabisinan nga anak mo. Tudiket sika ti amomi nga nangijaya kadagiti parabor ken bendisyon. Iti aldaw-aldaw ng kampanagbiag. Agyaman kami o Dios. Nagtultuloy nga dagiti matam nga sikikita tumunggal may sa kada kami. Gapo na nga bigbigan mi mananwa po Dios. Uray pay ada dagiti mambanag nga nang padas iti panagbiag, nang padas iti kampanagpamati, iti kampanagkakadua. Na mamumi nagapot ti parabor ken kinaimbag mo na pagbaligyan dagitoy a pambanag. Makipagragsak kami o Dios ken makipagrambak kami. Kaya di kita amin nakakabsat na ibasa, na inaganan, uno saan, nga nagkasangay. Kung agkasangay, iti masangwanan nga laldaw, makipagyaman kami kadakwada. Iti kinimbag, nga iso nga sinagrapda, kinin pa imam kadakwada. Tapno madanon daw Diyos, iti aldaw, nga iso nga panakayanak, kan panakaitaw da, madaan ragsak, kan ragu. Payabayam nga ro dagito yung anak mo, iso nga mang silibar kadagiti birthday da. Tapno iti panagtuloy da agbiag iti rabaw ti daga. Magkita da kuma nga sika DJ Dios da nga saan nga nagbalbaliw iti kinaimbag ken kinamanagkayat na.
Agyaman kami mo, O Diyos, kadagiti baligi, ngin paay mo, kadagiti anak mo. Kaya nagyaman kami mo, O Diyos, kagtultuloy, nga panang binbindisyon mo, iti dito yung aramid. Tapno, agtultuloy, nga agdaydayaw kami, itinagan mo. Makipagyaman kami mo, O Diyos, iti biyag ni Reverend Daniel Mariano. Ta amok pen amo dagiti kaduan nga inted na ti kabalinan na nga nagserbiken ka. Amok mo't, O Diyos, nga daragiti naliwliwa, naragsakan, napapigsa, kinapabilig, ipamati na babayan karagiti sursuro nga iso nga inbingbingay na kadagiti tattao nga nakadkadenana. Kang runana kadagiti iglesia, O Dios, nga nagserserbian na bayat ipanagdeg na kasmaysa nga adipon mo. At talinad ko mga, O Dios, nagijay nga galad, nagijay nga kinaimbag, nga iso nga imbati di nga adipon mo kada kami. No da kami nga dapay nga sibyak ket makita mi kuma. Di daklan nga sirmata daytoy nga adipon mo. Wala po mi kan Diyos mi, tuloy kami agyaman kan ka. Tamomi nga saan mi nga dadanon daytoy yung gundaway, di panagdaydayaw, no saan nga sikat, tinang ipalubos. Magkikita kami, tap nagdayaw, kanagyaman kami, isang wanam. Awatan mo Diyos, dagiti sagsagot mikin ka. Naman pa'y saan nga umanay, nga pangsubad, dagiti saan nga mabilbilang, kinaimbag mo kada kami. Kumipay mi dagitoy nga sagot, nga amomi nga isot makatulong, dagtultuloy nga biyag, di iglesyam. Iti panakaytultuloy, iti panakaisayang kat, dagiti misyon, ken trabaho, O Dios. Alamang kadi nga may ayo ka, dagiti babasit, ngem nimpusuan met, uray pay dagiti ang kanta, mensahe, O Dios, nga daton ken pamabilag iti daytoy nga gundaway. Itinagan ngod na po Meso Kristo, agtuloy nga agyaman, dagiti pinaraburam kaninay aywanam nga anak mo. Amen. Kantahin tayo ti kanta ti pamati. Pangkat kan Jesus kayat.
sapat na imong dalan kapuan niyang Isun nakay. Kara rekomendasyon nga ited ni Reverend Antero Guillermo. Wen na mami nga nailangitan. Agyaman kami iti panangkadwam kada kami iti daytoy apo nga in kami panagdaydayaw. Agyaman kami kadagiti kan kanta, kararag ken mensahe nga isumanon apo kadi iti guide me ngagtuloy nga mga ramid kadagiti pabaklay mo nga aramid kada kami. Sapay apo Dios ta agtuloy ka nga mangipaay kada kami iti salaknib, mangipaay kada kami amami nga nalangitan iti nananay nga salunat ti maysa ken maysa kada kami ken kastamet ngairaman mi apo dagiti masaksakit nga kapamilya kamkameng iti iglesyam gagayem kanda dumapay apo Dios nga makarkarik na iti san nga nasayaat apo nga napisikalan nga panagbiag ken uray pay apo Dios kadagiti adu nga danag ken buteng mi makiadda ka kadi apo kada kami tapno iti kasta si kaapo ti pagkamangan mi ken asideg apo nga pangipaayan mi apo iti kinatalged. Tano adda ka apo Dios ti biag mi nga mangidalan kas makipagna kami apo nga kankanayon kinka. Katamo mi apo nga iti dana iti biag nga sursuruton mi ket may turong amin iti pagayatam. Sa pengarod apo Dios ta itultuloy mo nga bendisyonan daytoy nga aramid mi ket kas agtultuloy kami apo nga rod ti daytoy nga rabii kaduan na kami matlaeng uray pay ti panaturog mi ken uray pay kadagiti kakabsat mi nga pan kadagiti trabaho da ken dagiti mga ramid kadagiti usual ken sabsabali pay apo nga aramid da trabaho da ti daytoy nga aldaw ket kadwaem ken bendisyon nam ida. Pagbalinan na kami kadi apo nga asin ken silaw mo kadagiti amin nga tattao nga kasapulan iti lawag ken nanam iti panagbiag. Una po Dios sapay ta agtalinaed ka nga mangaywan tunggal maysa kada kami kasalakuban na kami ti man nakabalin nga ayat ken bendisyon mo. Kasiran mi nga apo daytoy nga panagdaydayaw mi iruknoy mi tinimpuswan nga panagyaman ken ka gaputay ni kanna kami iti gundaway ken salunat mi nga pada-pada. Ket itaaya ta nakakabsat tawatan yung arod tinendaklan nga panakabalin tinamarswa nga Dios tayo. Kastamet ti ayat ken dunguna po tayo nga Jesucristo. Nga isu nga impakita na iti ayat na kada tayo babaen iti panangited na iti biag na tapno iti kasta agtuloy tayo nga agbiag nga nalinteg. Kastamet ti panarabay ti Santo Espiritu panangiwanwan ken panangidalan na kada tayo. Isu tagtuloy agtalinad dagiti tallo a persona nga binukol ti maymay sa Dios nga maadda iti biag tayo nga sangapada. Itakan ti agnanayon nga waninggana. Amen. Amen ken amen.